Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv kuj yog, ntawm no kuv Cua Vaj yuav los tham ob peb lo lus rau peb ua kev xav. Ntawm no yog thov tuaj ntawm ib tug nus, koj kuj thov tuaj hais tias kom kuv los tham ob peb lo lus rau peb ua kev xav thiab ua kev kawm no na yom. Ces yog li hnub no kuv yuav los hais li feem uas cov tib neeg uas nyob rau thaj tsam thaj chaw los yog hais tias nyob rau lub neej uas tsaus ntuj nti, lub neej muaj teeb meem heev li tsis pom qab yuav daim teeb meem li cas. Ces yog li no kuv kuj yuav los tham, kuv yuav tsis muaj hais tias npaum no nqe li cas li no li no rau peb txhua leej txhua tus. Kuv yuav tham li no ces nej mam li ntes kuv cov ntsiab lus xwb na yom. Hais tias yog kuv tham txog dab tsi ces kuv yuav hais rau tus phooj ywg koj hais tias nyob ntawm lub ntiaj teb no, hnub no txawm koj yog ib tug yawg nrauj, ib tug poj ntsuam, ib tug poj nrauj li cas los kuj xij, kuv yeej hais lawm rau peb txhua leej txhua tus hais tias nyob hauv ntiaj teb no, txoj kev ua poj nrauj poj ntsuam uas yawg nrauj yawg ntsuam, nws yeej nyob nrog nraim peb txhua leej txhua tus, tsis paub tias nws yuav tshwm sim rau peb lub caij twg xwb. Es yog hais tias hnub no koj yog ib tug uas ntsib lawm los koj yuav tsum tau nyob kom tau rau ntawm thaj chaw ntawd. Koj yuav tsum tau nyiaj siab, koj yuav tsum tau tswj koj lub siab thiab nyiaj kom tau txhua yam teeb meem ntawd, koj thiaj yuav kaj siab los yog hais tias koj yuav tsum lom zem kom tau nrog qhov teeb meem uas koj ntsib. Yog koj tsis paub hais tias yuav lom zem li cas ces kuv yuav hais qhia rau koj nyob rau lub sij hawm no ntag. Piv li hais tias yog koj tus txiv hais tias koj ruam heev tsis txawj khwv nyiaj, yog li hnub no koj xyaum khwv nyiaj. Yog koj tus txiv hais tias koj tsis txawj hais lus mos, yog li hnub no koj xyaum hais lus mos. Yog koj tus txiv hais rau koj hais tias koj ruam heev tsis txawj tu cev, yog li ces koj sim tig los saib koj tus kheej, yog muaj tseeb raws li ntawd tiag, xyaum tu cev hnub no. Ho yog hais tias koj tus txiv hais tias koj tsis nyiam kwv tij, ces hnub no koj xyaum nyiam kiag ntag. Xyaum peb txhua leej txhua tug tsis dhau txoj kev xyaum, tsis muaj ib yam dab tsi twg nyuaj tshaj qhov uas peb xyaum. Yog koj tus txiv hais tias koj siab nruj, siab ceev heev li, los koj cia li xyaum maj mam ua siab ntev. Tsis tau hais tias tib zaug xwb koj yuav ua siab ntev tau, tab sis koj xyaum, xyaum ib zaug ces ob zaug, peb zaug, rau zaug, tsib zaug koj yuav ua tau. Kuv hais li no kuv tsis tau txhais tias kom ib leeg tug twg yuav ua li ntawd tas li xwb, tab sis peb khub txij nkawm yuav tsum muaj li ntawd, yuav tsum zoo li ntawd. Tsis hais koj yog poj niam los txiv neej, peb yuav tsum ua li ntawd peb thiaj nyob tau ua ke. Muaj ntau zaug peb yuam kev, muaj ntau zaug peb ua lub neej li peb lub siab nyiam, ces thaum no tus neeg uas nyob ntawm peb ib sab, peb cia li tsis nco hlub hlo li lawm, peb cia li saib nws tsis muaj nqis hlo li lawm, peb cia li pom nws tag nqis rau peb hlo li lawm. Kuv hais kiag rau peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus, hnub no koj tus poj niam nyob ntawm koj ib sab, nws tsis txawj yam twg tsim nyog koj yuav tsum tau ua zoo qhia. Ua zoo qhia, tej zaum peb txhua leej txhua tug yuav ntes kom tau thiab nkag siab kom tau lo lus hais tias ua zoo qhia. Tej zaum koj yeej qhia nws lawm, tab sis mas koj siv tham na kas los yog koj siv yam ntxwv kev hais lus loj hlob tuaj mus rau nws, thaum no ces nws mloog tsis tau cov ntsiab lus uas koj qhia, nws cia li mloog tau koj txoj kev npau taws lawm xwb. Ces thaum zoo li no nws yuav tsis nkag siab los ua yam dej num uas koj txib, los yog nws yuav tsis hloov nws tus kheej los mus ua qhov li koj hais. Lo lus hais tias ua zoo qhia, koj yuav tsum siv tham na kas, mob xoom los yog hais tias tsim nyog coj los qhia, tsis hais koj tus txiv los yog koj tus poj niam, yuav tsum tau siv li no coj los qhia, lawv thiaj nkag siab thiaj to taub txog yam uas koj xav kom lawv nkag siab. Muaj coob leej ntau tug txiv neej, nej kuj hais rau kuv hais tias nej hlub nej cov poj niam kawg li, tab sis mas lawv tsis hlub nej. Yog hais tias koj tseem muaj txoj kev xav hais tias koj hlub lawv, lawv tsis hlub koj rov qab, ces kuv hais rau koj hais tias zoo tsis tau yog hlub. Koj tseem tsis tau yog hlub, koj pauv xwb. Yog hnub twg koj hlub lawv lawm, koj ua zoo mus lawm, ces koj yeej tsis suav nqi li lawm. Hnub no thiaj yog koj hlub. Txoj kev hlub uas zoo li no, nws yuav nyob nrog nraim yus mus tag ib sim neej. Tsis muaj hnub yuav rhuav, tsis muaj hnub yuav tso tseg tau, tsis muaj hnub yuav nrauj tau. Ho yog hnub no koj tseem hlub tos rawv lawv txoj kev zoo ces zoo ib yam li peb kev pauv zog xwb. Hnub no koj mus pauv lawv, ces koj yuav suav kom lawv pauj rov qab rau koj, ces lub neej thiaj muaj teeb meem tag li. Kuv hais qhia tias tsis yog tsis chim, tsis yog tsis mob siab, tab sis kom lub sij hawm thaum koj mob siab, koj chim siab ntawd, koj xav hais tias Kuv chim ne kuv tau dab tsi? Kuv mob siab ne kuv tau dab tsi? Kuv chim nws puas ua zoo rau kuv? Kuv chim rau nws, nws puas hlub kuv? Kuv npau taws rau nws, nws puas nyiam kuv? Yog hais tias nws tsis nyiam, kho yus tus kheej. Xav tias tsis muaj leej twg ua zoo tau rau yus, tab sis yus muaj peev xwm ua kom yus kaj siab tau. Yus thwm kiag tias lwj tha ma das thiab tsis ua cas, yog kev kawm, yog kev cob qhia. Ces koj yuav tsis chim, koj yuav tsis npau taws, koj yuav tswj tau koj lub siab, koj yuav tau siab ntev. Ces thaum koj zoo li no, ces koj yuav nyob tau rau txhua thaj tsam. Thaum koj muaj lawm los koj yeej kaj siab tau, thaum koj tsis muaj lawm los koj yeej kaj siab tau. Dej num ntau thiab tsawg los koj yeej nyob tau, koj yeej ua tau. Ho yog hais tias koj yuav ua yam no tos rawv seb lawv puas ua yam tod. Ib yam hauv peb lub neej kuv tsis xav kom peb cov niam tsev thiab txiv tsev ua mas nws yog yam no. Txhob npeem. Tseeb tseeb tiag lawm mas lub luag hauj lwm hauv peb txoj kev ua neej no mas yuav tsum yog nyias paub nyias. Xws li no, niam tsev txoj hauj lwm yog dab tsi, txiv tsev txoj hauj lwm yog dab tsi, mas yuav tsum yog nyias paub nyias na. Txhob tos ib tug txib ib tug mam ua, txhob tos ib tug hais ib tug mam ua. Nyias paub li cas nyias ua li ntawd. Tsis hais koj los yog kuv, tsis hais lwm leej lwm tug. Yog peb ua tau li no ces peb yeej kaj siab lawm. Qhov uas peb tsis kaj siab vim yog faib ib txoj hauj lwm rau niam, faib ib txoj hauj lwm rau txiv. Poj niam yog tus uas zog me, poj niam ua yam hauj lwm uas yooj yim. Yog li no ces thaum txoj hauj lwm hnyav los txog ntua, tus txiv tsev tsis nyob, tus poj niam tsis khe txog, ces thaum zoo li no nws thiaj li muaj teeb meem. Ho txiv tsev los ib yam nkaus, txiv tsev tias txiv tsev txoj hauj lwm yog txoj hauj lwm hnyav, ces thaum poj niam tsis nyob, poj niam tej hauj lwm ntxhov txoog los txiv tsev tsis rau tes hlo li. Qhov ntawm no yog ib qho ua teeb meem rau peb thiab. Es kuv xav kom peb txhua leej txhua tus xav li no. Tus poj niam yog lub cev, tus txiv yog lub taub hau. Tus poj niam ua txoj hauj lwm sib, tus txiv ua txoj hauj lwm hnyav. Muaj ntau zaug txiv tsev tsis nyob lawm, yus muaj peev xwm yuav los thaj tsob tus txiv tsev tej hauj lwm. Tab txawm yus tsis ua kom tiav log los yus yuav tsum ua raws li yus lub peev xwm thiab qhov yus ua tau. Ho tab txawm tias lub sij hawm yus tus niam tsev ho tsis tha, lawv muaj mob, lawv sab, lawv nkees los yus yuav tsum siv yus lub peev xwm los ua raws li qhov yus ua tau. Txhob sib khib, koj ua los yeej yog li kuv ua, kuv ua los li koj ua. Ces li no peb thiaj nyob tau ua ke. Txhob muab hauj lwm meej pam tias hnub no yog poj niam txoj hauj lwm lawm ces kuv tsis ua. Yam uas kuv ua ces yog nthe nrov nrov hais lus loj loj kom lawv ua xwb. Yog lawv tsis ua ces piv rau tus ub tus no, hais mus rau yam ub yam no, lob loj xov kev tsuab teeb meem qhov loj qhov me tuaj mus ua ke tib si sib xyaw ntxaws rau ntawd. Yog thaum zoo li no ces peb lub neej yeej nyuaj kawg nkaus. Tab sis mas yog thaum peb sib nkag siab sib to taub, tus txiv tsis nyob lawm, tus txiv sab, tus txiv nkees, tus txiv so, los yus ua nws tej dej num thaum thij li yus lub peev xwm duav thiab qhov yus ua tau. Yog yus ua tsis tau los kuj ua siab ntev tos, tawm tsawm tsis tau tiav hnub no los cia rau tag kis mam tiav. Zoo dua li qhov hais tias yus niaj hnub ua teeb meem rau hauv yus lub neej, tsis hais yus tus kheej xwb, yus cov me tub me nyuam, yus niam yus txiv, yus kwv yus tij, yus neej yus tsav, lawv nrog yus ntxhov siab txij tog txij peg mus txhua txhia qhov chaw. Yog li no, qhov teeb meem sib zam nws yog qhov uas zoo dua. Lo lus uas txawj hais nws yog lo lus uas zoo dua. Yog li yog peb ib txhia tseem tsis to taub hais tias lo lus uas txawj hais yog li cas, ces kuv yuav qhia rau peb hais tias, muab piv li no, yog hais tias lawv hais mus rau koj, koj hnov hais tias mob koj siab, ces lo lus ntawm no yog lo lus uas ua ib qho kev kawm rau yus hais tias kom yus txhob xyaum hais lo lus ntawd rau lwm tus, es lwm tus yuav mob siab ib yam nkaus li yus mob ntag. Yog li peb yuav tsum tau kawm kev hais lus, tau kawm kev ua noj ua haus, kawm kev leg dej num hauv lub neej, es peb txhua leej txhua tus thiaj yuav ua tau tej dej num uas zoo, es peb lub neej thiaj yuav tsis muaj kev cov nyom siab. Kuv hais lawv kiag tias yog leej twg nyob tau rau ntawm thaj chaw uas lawv yuav lawv siab nkaus xwb, lawv tsis pom txog yus dej siab li ces has paj kas 100% rau peb txhua leej txhua tus hais tias yeej nyuaj kawg nkaus li. Tab sis ib yam qhov uas tsis nyuaj rau peb ces yog Peb txhob mus thwm txog txoj hauj lwm uas lawv ua, peb txhob mus xav txog tej hauj lwm uas lawv hais. Peb ntsuas peb tus kheej hais tias peb ua zoo mus txog qhov twg. Lawv tsis yog peb, lawv yeej tsis paub peb. Lawv tsuas yog tus neeg nyob ntawm yus ib sab xwb. Lawv tsuas pom tej hauj lwm uas yus ua tawm, lawv tsuas hnov txhua lo lus uas yus hais xwb. Lawv tsis nrog yus nyob hauv yus lub cev, lawv tsis paub tias yus lub siab xav li cas. Tej dej num uas yus ua, tsis txhob suav ua nuj ua nqe, ua dua ib qho ntseeg tsai, ua yam txaus siab hlo. Thaum koj zoo li no lawm ces tsis muaj ib yam teeb meem twg yuav los quab yuam tau koj kom koj ntxhov siab, tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav los ua tau rau kom koj ntog. Kuv yeej hais kiag lawm tias peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, tsis hais nej los yog kuv, muaj ntau zaug kawg nkaus li cua daj cua dub ntsawj hauv yus nruab siab. Yog yus lub siab tsis khov tiag ces lub neej kawg puas. Yog hais tias yus tsis txheem tiag tiag, txoj sia kawg tu. Kuv hais kiag rau peb txhua leej txhua tus hais tias muaj ntau ntxhw cua daj cua dub yuav ntsawj hauv nej lub siab hauv peb lub siab, tab sis kom peb yog tus ncej pob zeb uas khov tshaj plaws li. Tab txawm yuav muaj ntau nthwv cua daj cua dub ntsawj los mus los peb txhob ntxeev, txhob vau, txhob qog, khov kho xwb. Hais txog ntawm cov cua daj cua dub yuav los ntsawj hauv peb lub siab, tsis paub tias yuav ntsawj lub caij twg yuav dua lub caij twg, tab sis tsuas yog ib ntus xwb, nws nyob tsis tau nrog peb mus ib txhiab ib txhis. Txoj kev ua neej ntawm ntiaj teb no, peb tsuas los tiv txoj kev iab kev daw hauv ntiaj teb ntawm no 120 xyoo xwb, yog tus muaj hnub nyoog ntev tshaj plaws, tus muaj sij hawm los nyob ntev tshaj plaws 120 xyoo xwb. Peb yuav nyob tsis tau mus tag ib txhiab ib txhis rau ntawm peb cev nqaij cev tawv no. Peb txhua leej puav leej yuav tuag huv tib si. Yog li kuv xav kom peb txhua leej txhua tus, kom peb txhua leej txhua tus tsis txhob nyuaj siab thiab ntxhov siab dhau kev dhau cai dhau heev lawm. Tej zaum muaj cov leej coob tug peb yuav xav hais tias kuv tsis zoo li tus tod, kuv tsis zoo li tus pem, kuv tsis zoo li tus nrad, kuv twb tsis zoo li lawv. Kuv hais qhia kiag rau peb txhua leej hais tias peb zoo tsis tau ib yam, peb txoj kev xav los tsis zoo ib yam. Yog peb xav paub lawv txoj kev xav, peb yuav tsum tau kawm xwb. Peb xav paub hais tias lawv xav dab tsi, ces yuav tsum nug lawv, lawv qhia rau peb, peb thiaj paub. Peb xav paub tias lawv lub neej lawv ntsib dab tsi, ces peb yuav tsum tau nug lawv, thiab peb yuav tsum tau nrog lawv nyob ua ke es peb thiaj paub xwb. Ho yog yuav kom peb nyob nyob peb cia li paub tias lawv lub neej tod zoo li cas, ces kuv hais kiag tias peb yeej tsis paub li os. Tej zaum peb kuj yuav pom lawv qhov uas zoo zoo nkaus xwb, peb yuav tsis pom lawv qhov phem thiab peb yuav tsis pom qhov teeb meem uas lawv ntsib, peb yuav tsis pom lub neej uas lawv raug yam uas kev iab kev daw kev ntsim hauv lawv lub neej, peb yuav tsis pom, peb yuav pom qhov zoo zoo sab nraum no xwb. Tab sis kuv ntseeg 100% hais tias peb txhua leej txhua tus yeej tsis muaj ib leeg tug twg yuav tsis ntsib teeb meem thiab tsis ntsib kev nyuaj siab. Peb nyias yeej ntsib nyias kev nyuaj siab, tiam sis mas nyob ntawm qhov tias koj yuav ntsib yam loj los yam me, koj txawj zam los tsis txawj zam, koj yuav txawj daws los tsis txawj daws li no xwb ne yom. Ces kuv thov txhawb peb txhua leej txhua tus zog hais tias tsis hais yog koj lub neej nyob rau thaj tsam thaj chaw twg, muaj coob leej yuav nyob rau lub neej niam pog tsis nyiam nyab, muaj coob leej yuav nyob rau nyab tsis hlub niam pog, muaj coob leej yuav nyob rau qhov tias niam tij tsis nyiam niam ntxawm, niam ntxawm tsis nyiam niam tij, muaj coob leej yuav nyob rau qhov hais tias txiv ua hluas nraug, muaj coob leej yuav nyob rau qhov hais tias poj niam deev hluas nraug tham hluas nraug, muaj coob leej yuav nyob rau li qhov hais tias txiv ua hluas heev, muaj coob leej yuav nyob rau qhov chaw hais tias txiv haus yeeb haus tshuaj, muaj coob leej yuav nyob rau qhov chaw hais tias txiv quav dej quav cawv, muaj coob leej yuav nyob rau qhov hais tias tsis xav khwv noj khwv haus tej no na yom. Tab sis mas tej zaum peb nyias ntsib nyias qhov teeb meem txawv rau hauv nyias lub neej xwb, txhua leej txhua tus puav leej ntsib teeb meem huv tib si. Ces yog li ntawd hnub no kuv kuj los hais lus txhawb siab thiab tham rau peb ua kev kawm kev paub li no xwb es hnub tshiab ces peb kuj mam sib ntsib dua. Cov lus no yog kuv xav muab xa ncaj nraim rau ib tug phooj ywg raws li qhov koj tau tuaj thov tuaj. Koj kuj hais tias kom kuv tham tag nrho kuv lub siab lub ntsws los yog tias kuv kev xav ntawm kuv tus kheej. Yog kev xav no mas nws muaj ntau yam xav li os, ces kuv kuj tsis paub tias seb koj yuav kom kuv tham mus rau tham nab dab tsi, kuv kuj tsis tau nco nug koj li no thiab, ces kuv kuj los tham luag luag li no. Yog hais tias nyob rau zaum tshiab koj xav kom kuv tham txog li kev ua neej ntawm Lub neej ua poj ntsuam yawg ntsuam los yog hais tias ua poj nrauj yawg nrauj los yog hais tias ua nkauj xwb los yog hais tias yog tub yog ntxhais los yog yog niam yog txiv no mas koj yuav tsum muab neb nai toos toos tuaj rau kuv ces kuv thiaj yuav paub tham hais txog li lub ntsiab kiag qhov ntawd na yom. Ces hnub no kuv kuj los tham luag luag li no rau peb sawv daws tau ntsib tau hnov tau pom xwb. Tab txawm tias kuv hais ntau lo lus pais muaj ntau lo haum siab los ntshe yuav muaj ntau lo tsis haum siab es yog tsis haum peb ib leeg tug twg siab los kuj thov zam txim ntau ntau thiab. Ces kuv thov ncaim peb txhua leej txhua tus mus lawm, nyob zoo peb sawv daws.